Naa lan ka shɛli polo pahila man nammo. Binshɛɣu n-ka biɛhigu puuni ka di ni tooi nyaŋ mani. Di nyɛla a ni yɛli shɛm ŋɔ n-nyɛli ni kpaŋsa ya chili ashibiti yɛltɔɣa. Something is wrong somewhere. A tooi mɔma? Alizinnim shihira m-bala. Ni alizina tuma m-bala. Shee ti yi n-zani n-tuhi li. Mani, man bi kpa sali paɣa, ka sali kpuɣiri m paɣa. Tinim ninsalinim mi malila yiko yi alizinnim zuɣu, so mi m-bi ŋma ʒiri paaya, di zuɣu a ku tooi varisi li. Bɔ ka yi bɔri n sani? Ti bi bɔri shɛli n sani, ti be n-ku a. A nyɛvili ka ti bɔra. N na bi gbaai. Duuma ti ma wum ni yɛra shɛm ŋɔ, n zaŋ o n-kana ti kpuɣi m paɣa chaŋ. Alizin mini ninsala mamli kpɛri yi sunsuuni wula? A daadiini ŋɔ ni, bɛ yɔri asarachi pari asarachi zuɣu. Ka a diri ka a nyari yili ŋɔ maa, bushɛm ka bɛ zaŋ o namba kooli maa. Bɛ daa ti di ma fiila hal ti yɛli ma. Yihimi bia malibu tahima di tiri a maŋ wahala. Ni yihimi bia malibu tahima. A nya nir yi kani ka ti lahi yaɣisi doli ŋun be, karigi mɔɣu ka ti niŋda kariti lala ŋun daa kanna maa. Amaa a dini ŋɔ di kpɛm gari lala. Bɔ ka a bɔr o sani? A bɔri pam ni a boli ma na ti bɔhiri ma lala bɔhisi. Paɣisaribila, bɔ ka a bɔri a ko mɔɣu ŋɔ ni hal ti gbamda? N zɔrimi ni n tiligi n nyɛvili. Ŋuni n-ka ta ni o ku a? N yab mini o sɔhibenima. N nyɛla alizin kpibiga. N lahi ka ma, m mi lahi ka ba. Zuŋɔ kuli mali chana sinii ŋɔ nyɛla din kpe daa. Nama, a ni tooi bɔhi luɣili kam bɛ ni kɔhiri Dagbanli sinii di yɛla. Di lahi be pen drive ni yaha ka a ni tooi boli namba shɛli din paya ŋɔ luɣili kam ka a yi be din paaga. Nama 1 and 2.